Fiqire ambbaa geeshshatettaanne puulaa oosuwa amoy ambbaa aysuwappe anttuwa ekkidi oosuwakko geloosappe 3 agina. Hageekka oosuwan ammanoos laamiyassi oottoos yaagiya ceeqo qaalan ambbaa dere asaassi geeshshanne puula oottanawu halchchidi oosuwa doommis. Ha amoy oosuwa doommanaappe kase ambbatun shiiqida miiriqati asaa payyatettaa qohiiddi takkidoogaa yootida ambban de'iyageeti amoy oottido lo"o oosuwan laame yiidoogaa yootoosona. Qoshashay darettiraagee keehippe naatu bollakka asaa bolla gita metuwaa gattees. Oliyo bootaykka giigibeennaagaappe denddaagan wottana sohoy xayin daroppe tuggatiiddi takkira. Hegaappe denddaagan Xoossi maaddin hay hagee dirijjite doommiri kareppe shiishshi wottoogaa nu eti yiyo gallassaa eridi kare kessi wottiyaba keena gidikko eti denttiyoogaappe denddidaagan heeraykka nuuyyo geeyis. Nu naatikka keehi sahuwan elle elle qohettiyoogaa nukka gumppaaniya milatiyaba elle elle qohiyoogaappe saruwaa demmira. Ha'i Xoossawu galatay gido yiyoode yiyoode saamintta saaminttan yiidi eti nu achchappe qoshashaa denttoosona. Nunkka danddayetta keena etassi hagaa eti oosuwassi maskkaajja gidana mala maaddiya miishshaa immeettees. Hegaakka ufayssan immeettees. Etikka ufayssan heeraakka oottidosona. Eti yiidi ekkana doosona giidi nu keettan harggiyan wullanawu koshshenna. Nu son madaabariyan shiiqida qoshashay nu naata nuna qohana koshshenna. Qohiichchin yaana koshshenna. Shiiqida qoshashaa eti yiidi giziyaa naagidi waqtiyaa naagidi ekkikko nunkka nu keettaykka lo"o hagaappe sinttan lo'idi xaqametteettes gaada qoppays. Oosuwan ammanoos laamiyassi oottoos yaagiya ceeqo qaalan oosuwa doommida Fiqire ambbaa geeshshatettaanne puulatettaa oosuwa amoy 7 kiyonne geliyo penggee de'iyo Wolaytta Sooddo ambbiyo geeshshanne puula oottiyogaappe aaruwan 39 oosoy baynnaageetussi oosuwa qaadaa medhdhida amuwa gidiyoogaa amuwan hashetidaageeti qonccissidosona. Hagaa 3 agina doommoosappe woppu gaada tankka ta sonkka ta naatikka keettay keray ubba asaba gidikkonne taagaattuwa qanxxada ufayttada ta doogee issi baggaara tayyo lo"o woppanne ta soos koshshiya gida gidiis. Hay tawu 3 naati diyagaanne ta keettaawara tanaara de'iyo nu ooso xayidi timirttiya wurssida 3 meta yuniversitiyappe kiyoosappe shin oosuwa xayada diyagaa hagaa amuwa doommoosappe oosuwa doommada tanakka ta naatakka go'aydda days. Keremte gido gishshawu naasiyanne hamle iray bukkiyode ciqay bexaam asaakka waysses mekiinaakka waysses. Hegawu issi qeniyan aggeettes. Nuusikka asay qirri geenna mala nuuni gakki gakki qeniyankka xawaatekka xallaa kase oottiyogaa qeniyankka yiidi gallassankka oottana makiinaassikka woriyan qanxxeettes saraatanyawukka woriyan qanxxeettes. Dumma dumma metoy diyo gishshawu mazagaajjaykka nu gonniya eqqana mala funduuniyakka urqqay wayssiyo gishshawu nuna ogiyankka maaddana mala. Amoy ambbaa geeshshatettaa oosuwa oottiyogaa xalaala gidennan miiriqaa waati xayssana danddayiyaakko dere asaa akeekaa aassiyo oosuwa qantta wodiyan oottidoogee dere asaa matan de'iya akeekaa metuwa pagaliis. Eti oyqqido maacidi oyqqido gallassati doosona. Ha gallassatu mannashaa oottidi shiishshiiddinne ekkiiddinne haggaazaa immiiddi doosona. Hagaa intte be'iyoogaadan hagaa issuwa issuwa keettaappe kiyagee hagaa gidikko ha manddaraappe hagaa keenay kiyaba gidikko nu ambbaa giddon waadu shuchchan ay keenay de'iyagaa yiggi xeellidi be'iyakko tumaa gidikko kabbaade. Gidikkonne hagee maabaray hanno gakkanawu oottiiddi oosoy keehin galatissiyaba. Katamaassi sawotettaa ehiis. Sooddo katamaa Faanaa ambbaa qabaleerankka hagaappe aadhdhidi qeeraa qabalee woykko qeeraa qaxanaa heeran ubbakka waadu ambbaa heeran keehippe daro oosuwa sinttawu asaykka beettiyo oosuwa oottidi de'ees. Hegaappe aadhdhidi daro naatuyyokka keehippe tamakkuro gidiyobata oottidi diyo amuwa woykko maabaraa asaykka eti oottiyoosan daro ufayssaa nuuyyo ehiidi galatiidi diyobay de'ees. Ha doomettida lo"o oosuwa amoy ushachcha kushiyan oyqqidi oottanaadan koshshiya kaafiya oottiyogaadan ambbaa giigisso keettay erissiis. Qoshashaa woykko miiriqaa dentti simmi miishshaa qanxxanawu wayssiya asay de'ees. Ha gillesabeta dumma eta sunttaa dummayidi layee oyqqidi eta dumma xeesidi etaara tobbiyo oottiyo oosuwa oottana giyagaa oyqqida. Simmi wodhdhiyode qassi qoshashay ta son woykko miiriqay ta son baawa giidi maaci simmidi zorru giidi qa oliyo hanotay de'ees. Ha asatakka dummayidi oyqqidi injjeyidi akeekaa cuucunttiyo oosuwa oottana giyagaassi ekkida. Sinttawu maashinata gelissidi goyissira goyisso kanchchettena shin goyissi makkidikka sinttanawukka koshshiya he bootan laalanawu makiinaa goommaa oyqqenna mala barchchekka gidenna mala oottiyoogan oottana giyoogan halchchuwa oyqqidi qaaxiidi deettees. Eti maayiyogaappe doommidi tuuttaappe doommidi hegaappe aadhdhidi yawu darotoo makiinay inggidi simi daroy mahabara biron denddo dire gishshawu kiran oottoosona daroti. Yaani gishshawu aybi ogiyan kaafo oottana giyoogan etayyo kaafana koshshiyo waanna waannabaa giyoota etikka nuuyyo qofada immoo baatidosona. Hegaa oyqqidi sinttanawu koshshiyabatan matan matan kaafi kaafidi koshshiyabatan Etakka haggaazi maaddi baana giyoogaa nu baggaara oyqqida. Dere asaappe shiishshido miishshan ambbaa geeshshatettaanne puulatettaa naagiyo oosoy oosettiyo gishshawu dere asay ha oosuwassi immiyo miishshaa wodiyaara qanxxana mala geetettees.